bai nanga piisii, furniture seti, ala sani di abi gi yu. Wan sofa fu sidon switi, na someni kololo anga model. Furniture seti, eisikasi, a model a model tapu. Ma yu abi sani di yu wani wasi tu, ofuso yu e suku wan tv, sama di wani siibi anga rostu a neti, na a balinen siyara matrasi a fanowdu, a e gi yu baka hala. Yu e suku wan bun nyanyan tafa, ná suku moo faawe. Yu osu yu wani felifi en, da na Benjamin Moore Felifi, di abi pasa 3500 kololo. San yu wani moo? Furniture seti, ne en meke yu seeka a osu enke fa yu be deemi en. Adres: Kwatapasi, Tourtonnelaan, efuso commissaris Wijting pasi. Furniture seti boi, kwaliteiti, go suku en de. Ere mama dore, ere kere Jeffrey, fa fa domi, adaka daka maleka singa singa omu, muke, kutu kutu janja, bakatike wayo, e wayo, kis kadese, das kadese, frambos wayo. Saamaka mujeri ten kisi, neigi yali kaba yeepi yu nanga nami bita fu bita hii sikin, puu a kaasikasi nanga a problem di abi a yedi uwii. Den e wooko nanga kokonoto, kaapa, amana, maipa anga tonka fatu nanga kwasi bita uwii. A kaapa fatu fu lobi a i sikin, podosii nanga komu sopu fu wasi i sikin. Eeyo, nami bita, kwasi bita sopu nanga shampoo, kaapa sopu nanga shampoo, anga a ede uwii fatu, a tonka ede uwii fatu anga a tonka puili fu puili i sikin. A kwasi bita salf, den abi en gi yu tu. Enke umanpikin, tan bun fi i sikin, da den abi gi yu andoya nanga bisangula. Nami bita, i sa bai en na Ketmin en Co, ala den Dio drugstore, Apotheek Lichon, Reditex, Times Mall, den apotheek Meres nanga Jamaludin, Saisin Trading, Associé kantoo, Wanika Drugstore, Alice Drugstore. Èn mi kan piki yu tu taki go na a Facebook page fu den. Email na misuriname@gmail.com. Nickerie, i sa bai en na mevrouw Sus, juffrouw Tresna na Mongo, ma i sa telefon owktu na a nombu 85728885 èn app go na a nombu 8751968. Nami bita. I yee fu Sandu Balm, a wan balsem di yu e gebruik te fuukowtu kisi yu, ofu a fuukowtu sidon a ini yu neki, yu e lobi a yu boofati, mindii baka ofu yu neki olo. Of owktu i kan hali en na Sandu Balm, na beste balsem gi te fuukowtu kisi yu. A de na ala den bunbun apoteiki anga drugstore go miti den supermarket. Importeur anga distributeur Vergos Suriname NV, a taampu a Industrieweg Zuid, nummer 16, telefoonnummer 481567. Tide, tide wooko 19 september, Associé TV anga nyunsu. Tapu na a momenti ya so da u na a gasai fu taki u o wooko en nownow fu meke moni. Total Energies anga den partners fi en, da den wani taki a ini a yali 2028, da na 700 miljoen vaten aardolie di de a ini se, den wani verwerk en, pompu en kon a tapu. So owktu den taki taki den miti anga gas tu. Ma a gas di den si a no de fanowdu fu taki yu o poi puu en fu meke moni. Owktu a no sai fu taki kande samen anga Guyana yu o wani wooko samen fu puu a gas ya. Èn owktu a posisi di Guyana abi nownow, fi i teke taki yu o go wooko anga den, da bijna den de a yu fesi, a den o wani pee basi gi yu. Na so na Staatsolie edeman owktu tyai kon a fesi. Na CEO fu Total Energy anga du fu Staatsolie, da den taki den e denki taki a moo betee fu poti u ede nownow na a oli di u mu wooko. Moo enke yu go teke du fu gas tu, dan na tu sani yu mu du a ini wan leisi. Èn a gas sani dati moo muliki fu du. Meke den taki meke un poti un ede na a aardolie fu un fende dati fosi. Wi president Chandrika Persat Santokhi di de a ini Amerika kondee nownow, dan na a hoofdkantoor fu na a Verenigde Natie, dan a leg uit taki na crisis nanga zware druk di de nownow tapu a samenleving, dan den mu gi ondersteuning na a samenleving fu sorgu taki den man holi den ede boven water. Den beschikbaar moni di e de nownow na fu sorgu taki san mu du a ini a kondee du, bika a sani muliki tu. A e go taki te yu na a moni kaba, dan den SDG doelen di den poti taki ala kondee mu wooko go miti den, dan a e kon pikinso muliki fu sorgu taki yu man du den sani ya. A de van mening taki den kondee anga den moo gaan bigi, zeg maar, qua bevolking, den kondee di moo abi sama, dan juist den e sorgu taki a crisis e de a baka ete e kon, ofu sani e pasa di no mu pasa. A e fende taki dan ala den kondee ya mu wooko taanga fu ondersteun ook tu den pikin kondee, onder andere enke Saanan. En daarom a bun fu sorgu taki den SDG doelen de a ini den beleid, algemeen den regulier beleid di mu du. Ma wi á mu feegete taki den e gi omen problema tu anga bokwede, vooral te a kondee no abi a moni di a mu du den sani di a mu du. Tijdens na 45ste vergadering van World Heritage Committee, dan Saanan kondee den poti na Jodensavanne tapu na werelderfgoedlijst fu na UNESCO. Na a besluit ya so, ala den kondee di de a ini, dan den stem eens taki eeye, a doo na a peesi fu Jodensavanne go tapu na werelderfgoedlijst. Saanan kondee dan den piisii anga a pisi toli de fu di Jodensavanne na a site fu den go tapu a lijst. So wan lijst fu UNESCO dan a wan balinen lijst, yu kan taki, fu yu erfgoed kon tapu en. A de so taki na Stichting Jodensavanne a ini wan vergadering di na secretaris fu na stichting go sidon a ini, Stefan Fokey, dan a de so taki den piisii anga historisch momenti, en na so den markeer en vanwege na uitzonderlijke universele waarde di Jodensavanne abi, dan den ben e du ala sani fu sorgu taki a kon tapu a werelderfgoedlijst. Na omen sama wooko na en, den inheemse ook tu fu a dorp di doti, ook tu den voormalig sama di wooko na a stichting bestuur fu Jodensavanne, anga omen taa sama e tyari doose kon de anga Saanan ya, a ministerie fu onderwijs, ala den sama de poti den sikoo a ondoo a wooko fu ben kan sorgu taki sowan belangrijke stap poti a ini nen fu Saanan kondee. Un kon na a kaba fu na ini se nyunsu, kon un teki a break even, dan na doose kondee nyunsu.